Bagaimana cara etika batuk? Batuk merupakan mekanisme pertahanan tubuh pernafasan dan merupakan gejala suatu penyakit atau reaksi tubuh terhadap iritasi di tenggorokan, seperti asap, makanan, lendir, dan debu. Penyebab terjadinya batuk yaitu sputum atau dahak yang berlebihan yang masuk ke dalam saluran pernafasan yang menyebabkan infeksi, seperti flu, tuberkulosis, bronkitis, dan kanker paru-paru. Penyebab batuk yang kedua yaitu alergi benda asing yang memasuki saluran pernafasan, seperti asap, makanan, dan debu. Yang ketiga, mengalirnya cairan hidung melalui tenggorokan masuk dalam saluran pernafasan. Yang keempat, yaitu batuk pilek seperti rinitis alergika. Penyumbatan saluran pernafasan seperti penyakit asma. Bagaimana cara batuk yang baik dan benar? Hal yang perlu disiapkan yaitu yang pertama, tisu, sabun dan air, gel pembersih tangan. Langkah pertama, jaga jarak dengan orang sekitar. Gunakan tisu atau sapu tangan. Jika tidak ada, bisa gunakan lengan baju bagian atas. Langkah kedua, buang tisu, cuci tangan, dan gunakan masker. Terima kasih. Jangan lupa like, share, and subscribe.